بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду, махкахошна, Дала вай Ӏибадаташ, вай диканаш шен дуьхьа дойла Дала, къобалдойла. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, юха-юха Далла хастам бу. Дала вайна ялсамане чу даха дукха некъаш охьадехкина вайна. Ялсамане чу ваха атта дина вайна Дала. Хала дац цу чу ваха. Цундела дуккха а некъаш бу вайна цу чу кхача. И боккха Делан къинхетам бу иза. ХӀунда аьлча Дела вай ялсамане чу дахийта лууш. Оцу ялсамане чохь лаккхара даржашкахь хила лууш ву и Дела. ХӀунда аьлча тӀех къинхетаме ву иза. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: Дала 100 къинхетам кхоьллина. 100 къинхетам кхоьллина цо. 99 къинхетам шегахь битина, къематдийнахь бусалба нахах бан. Цхьа къинхетам оцу 100 дакъахь, цхьа къинхетам хӀокху дуьнен чу боссийна. Нахана юкъа, жинаш юкъа, хьайбанаш юкъа, чохь са долу хӀума, ерриге а вовшах цара къинхетам беш, дас шен доьзалх къинхетам муха бо? Оцу цхьана дакъах ду иза. Нана шен доьзалх къинхетам бар. Мел доккха галдаьлла хӀума долу хӀума дичий беро, доьзалхочо, нанас, дас гечдо-кх, къахета, ткъа Дела тӀех къинхетаме ву, тӀех дукха чӀогӀа гечдеш ву иза, шега вирзинчунна, тоба динчунна. Цундела Дала оцу ялсамане чу даха дукха некъаш, ахь муьлхха хӀума хьалаьцча, дан аьттий долуш, дуккха хӀумаш ду-кх вайна ял яккха. Ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош мел деза ду иза. Къематдийнахь ерриге а Ӏамалш цхьана агӀор ехкича, и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош вукху агӀор делча, и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош тоьлур ма дара аьлла. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مرة». Цхьана дийнахь, цхьана ден чохь бусалба стаг «سبحان الله وبحمده» бӀозза цо алахь, 100 раз, бӀозза цо дийнахь «سبحان الله وبحمده» алахьа, «حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر». Цуьнан къинош дерриге гечдийр ма ду, цуьнан къинош дерриге гечдийр ма ду, хӀорда тӀехь йолу чоп санна дукха далахь уьш. Даккхий къинош доцург. Даккхий къинош, гуттар а цхьа даккхий деш, къар а малар, хӀума лачкъор, зина, риба, процент яар, ден-ненан муьтӀахь ца хилар. И санна долу даккхий долу хӀумаш шайна тоба оьшу дохко а ваьлла. Дийр дац аьлла тӀе а лаьцна, кхин дан ца дезаш, амма кегий-мерза къинош дукха летадо вай. Араваьлча, чуваьлча, охьахиъчахь, цхьаъ вуьйчу, гӀийбат деш, бухӀтан деш, ца хуучу бӀаьрга хьажа бой, хӀокху доцург олий, цатам бой, дуккха а хуьлу уьш. Уьш дукха летадо дела адамо, уьш дукха гечдан некъаш охьадехкина вайна. Цундела ахь бӀозза дийнахь «سبحان الله وبحمده» алахь, Дала, субхьанаху ва таӀала, хьан кегий къинош дӀадохуш ду, уьш мел дукха далахь. Мел боккха къинхетам бу иза Дала вайна беш. Оцу Ӏамал-Ӏибадатчохь муьлхха хьалаьцча «АлхьамдулиллахӀ» алар ма доккха ду. ХӀора хьайн дегӀан хуттург тӀера сагӀа дала дезаш ву хьо, уьш 360 хуттург ю хьан дегӀа тӀехь. ХӀора дийнахь, пайхамара аьлла, хӀора дийнахь оцу хӀора хуттург тӀера, Дала и шайна шах, оццул могушалла елла и хуттург тӀера цхьа сагӀа дала дезаш ду шу. Дийнахь тӀаккха 300, 360 сагӀа дала дезаш ву хьо. Асхьабаша, Дела реза хуьлда царна, хаттар дича: «Ай Делан элча, тхоьга далур ма дац оццул сагӀанаш. 360 хуттург тӀера оха муха лур ду?» аьлча, пайхамара хӀун аьлла? Аша хӀора олуш долу ла илахӀа иллаллахӀ сагӀа ду шуна. Аша олуш долу субхьаналлахӀ сагӀа ду шуна, алхьамдулиллахӀ сагӀа ду шуна, Аллаху акбар сагӀа ду, астагӀфируллахӀ, диканиг де алар сагӀа ду хьуна и. ХӀара хӀума вониг ма де алар сагӀа ду хьуна и. Некъа тӀера нахана цатам беш хӀума дӀадаккхар сагӀа ду хьуна. Бусулба стагана вела къажар хьо цунна хьалха, иза а сагӀа ду хьуна. Уьш дерриге дола деш дерг, оцу дерриге хӀуманах кхачо еш дерг духьа ламаз ду шуна, аьлла цо. Ӏуьйранна малх хьалакхетча, делкъа ламаз хан хилале юкъахь деш долу духьа ламаз олуш ламаз ду. И дерриге сагӀина делла санна хир ду шу аша и дахь, аьлла ду. Вай хьалаьцча оцу Ӏибадатчохь маьждиге вар. Тахана маьждиге вар хьо, Делан хӀусамаш ю маьждигаш. Далла хӀокху латта тӀехь уггар дукха еза меттигаш ю маьждигаш. Хьо маьждиге вогӀуша, Далла хьошалгӀа вогӀуш ву хьо. Ткъа адамо хӀун до, шена тӀевеана тоьлла адам далахь и, комаьрша валахь и, дуккха а бахам болуш валахь, цо хӀун до, шена тӀевеанарг цунна сий до. Ша оьзда валахь, тӀех комаьрша валахь, гуттар тоьллаче охьахаа вай иза, гуттар тоьлла совгӀаташ ло я дӀавохуьйту цо иза. Ткъа Дела, субхьанаху ва таӀала, оццул шен комаьршийн барам боцуш, массо а хӀуманна тӀехь ницкъ волчо, хьо Далла хьошалгӀа веача, Делан хӀусам чу веача, дуккха а диканаш оьций дӀавоьдуш ву хьо. Мел доккха Ӏибадат ду маьждиге вар. ХӀунда аьлча Делан къинхетам тӀе буссу, Делан маликаш долуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: «من تطهر في بيته». Шен цӀахь эца ма-деззара ламаз а эцна. «ثم مشى إلى بيت من بيوت الله». Цул тӀаьхьа и Делан хӀусаме, маьждиге когаш бохуш, оцу маьждиге гӀахь, «ليقضي فريضة من فرائض الله», Делан парзашах цхьа парз кхочушдан. «كانت خطوتاه إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة». И цо хӀора боккхуш болу когаш, аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хьавогӀуш хӀора боккхуш болу цхьана кога дуьхьал цхьа вон дӀадоккхур ду цунна, вукху кога дуьхьал ялсамани чохь цхьана даржехь лакха а воккхур ву иза, аьлла. Мел доккха ду иза? Ахь хӀора боккхуш болу кога дуьхьал цхьа дика яздеш ду хьуна. Цхьа вон хьуна тӀера дӀадоккхуш ду. Абу ХӀурайрата, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар элира аьлла, цхьана дийнахь Пайхамар шайга элира бах: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات». Ас цхьа хӀума дийций шуна, аьлла-кх Пайхамара, ладогӀа, са мо е. Ас цхьа хӀума дийций шуна, Дала шун къинош гечдийр долуш, дӀадохур долуш. Даржашкахь ялсамани чохь шу лакха догӀур долу цхьа хӀума дийций шуна аьлча, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, цара элира: «بلى يا رسول الله, дийцахь тхуна, хӀай Делан элча, хӀун ду иза?» Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: «إسباغ الوضوء على المكاره». Хала долуш хьайна шийла ялахь, эца хала долуш, дуьззина ламаз эцар ду шуна. Мух-муха а ца оьцуш, хӀара мегар дара аьлла а доцуш. Хьайн хаза вахьа а хиъна. Пайхамара ма-эццара, бисмилла даьккхина, хьан вахьа а хиъна, ала дезаш дан ниет дина, дуьззина, эца ма-деззара, хьайна хала далахь, и ламаз эцар ду шуна. Оццул деза къинош дӀадохуш, ялсамани даржашкахь лакхаойуш. «وكثرة الخطى إلى المساجد». Маьждиге дуккха а лелар ду шуна. Ахь маьждиге дукха когаш багӀар, хьо цига вахара. Оцу маьждиге вахара, иза а ду шуна. «فذلكم الرباط، فذلكم الرباط». Иза гӀазотехь хьо гӀароллехь лаьтташ санна, оццул йоккха ял ю шуна. Кхечу риваятехь: «وانتظار الصلاة بعد الصلاة». Ламаз динчул тӀаьхьа важа ламаз тӀекхаччалца хьо собар деш Ӏар ду хьуна. Хьайн хан ялахь, ламаз дина ваьлча дӀа а ца гӀуш, важа хан, ламаз хан тӀекхаччалц хьо оцу маьждигехь Ӏаш мел ву ламазехь волуш санна ял дӀаязъеш ю хьуна. Мел деза ду тӀаккха хӀара маьждиг. Делан хӀусамаш хилча, хьо генахь мел хуьлу, хьан вогӀуш ял дукха ю хьуна. Генахь мел хуьлу, ял дукха ю. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь цхьа стаг даим хьалаьрша хилла маьждиге. ТӀаккха Убай бин КаӀбас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла-кх: «Ма генара хьан вогӀуш ву хьо. Хьайна тӀехаа цхьа говра хӀума эцча ахь, вайна бода хуьлу, Ӏуьйра ламазан, пхьуьйра ламазан вогӀуш атта хир дара хьуна. Я хӀокху уллехь цхьа хӀусам эцахь хьайна маьждиг улле, генара хьан а ца вогӀуш», аьлча, «ХӀан-хӀа», аьлла цо. Шена хӀора боккхуш болу кога дуьхьа цхьа дика язош, хӀора боккхуш болу кога дуьхьа цхьа вон тӀера доккхуш хила лаьа шена, шен хӀусам уьш нехьалуш хилчий, оцу маьждиг уллера езар ма яцара шена. И къамел цо дича, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна хезна-кх и къамел. Цо иштта элира аьлча, Пайхамар хӀун аьлла: «قد جمع الله له ذلك كله». Дала дерриге хӀума цунна гулдина-кх и. И хӀусам генахь хилар, и цига вогӀуш цунна цхьа дика дӀаяздеш хилар, цхьа дика дӀадоккхуш хилар, и маьждиге вар бахьана долуш. Оццул деза ду хӀокху маьждиге вар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «إذا رأيتم الرجل يعتاد المساجد فاشهدوا له بالإيمان». Шайна цхьа стаг гича маьждиге лелаш. Даим маьждиге лелаш хуьлу цхьа нах. Мел чӀогӀа догӀа дагӀарх маьждиге воьду иза, мел чӀогӀа шийла йолуш маьждиге воьду иза. Мел Ӏуьйра ламазан мел хала далахь иза, хан кӀезиг елахь маьждиге воьду иза. И хӀора ламаз маьждигехь дан лууш хуьлу цхьа нах. И санна болчу нахе кхаъ баккхалаш, аьлла Пайхамара, шайна иштта ламазе лелаш стаг гича, кхаъ баккхалаш, и ийман долуш стаг ву алий. ХӀунда аьлча ийман дерг бен лелар вац цига. Мел хала ду. Мила-мила лелалуш вац оцу маьждиге. ХӀунда аьлча и атта далахьара ма хӀара маьждиг дуьззина хир дара. Даьсса ма ду вай маьждигаш, цхьа могӀа, ши могӀа вовшах кхета. Оццул хаза маьждигаш ду вай, Ӏай довха ду хӀара маьждигаш. БӀаьш чийла ду, хаза ламаз оьцу меттиг ю, хьава некъ бу шера. Дерриге условиш ю-кх вай. Амма ламазе богӀуш берш кӀезиг хуьлу оццул йоккха ял йолшнехь. Хьо маьждиге лелаш валахьа, цхьаъ шеко яц хьуна, Дала хьан аьтто бийр хилар. Хьайн хенах жимма хан юкъара яьккхина, хьайн балхах жимма вала, юкъара вала йиш ялахь, юкъара а ваьлла, хьо маьждиг гонахьа беш хьан баьхкичий тӀехь хӀара маьждиг дузур долуш ду-кх. ХӀора балхахь верг, разные организации хьан баьхкичахьа маьждиг дузур ду-кх. ХӀара маьждиг декъа ламаз хилла цхьа син кхача бу хӀара хьуна. Хьайн дуьненан белхаш Ӏадбитина, тӀе Далла тӀе вирзина, хьан дог паргӀат доккхуш. Цхьа а молха ца оьшу хьуна, хьо маьждиге вогӀуш валахь, хьан дог паргӀат долу, коьрто са доӀа. ХӀунда аьлча Делан хӀусам ю, Делан къинхетам тӀебуссу меттиг ю хӀара. Маликаш го бан меттиг ю хӀара. Цундела ницкъ ма-кхоччура, дуьххьара кхиниг маьждиге ца вар, со ваха ца веза цига. Тхан молла ца вогӀу маьждиге, со ваха ца веза цига. Хьенех деш стаг ца вогӀу цига, со ваха ца веза бохуш хила ца деза вай хӀума. ХӀоранна шен цхьа бахьана хир ду, верриге а ваха веза цига, юкъара даьккхина а доцуш. Дала субхьанаху ва таӀала оцу маьждиге даха ийман, собар, тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.